Hoki mai anō rā e te iwi ki te karere, kia tahuri ake tātou ki ngā tatauranga kōwhiori o te 24 hāora nei. 23 matenga i ngā rā e iwa noa nei e te iwi, ā, neke atu i te 14,000 kēhi hou i hua ake i ō tātou hapori i te 24 hāora nei puta noa i te motu. 692 tāngata kei roto i te hōhipera i tēnei wā e oreore ana i te ngau a te kōwhiori, 30 o rātou kei roto i ngā wāhanga whāomoomo e tino raru ana. Ko Tāmaki Makaurau me Ōtautahi ngā wāhi kei reira nei te maha rawa atu o ngā kēhi hou o te wā, arā neke atu i te 2000 ki tēnā, ki tēnā o ēnei whaitua nui nei.